Паровоздар киҫеп сыҡҡан ерҙә, Урал ҡаялары уртаһын, Сағыл ташҡа баҫып ҡарап торҙом Республикамдың мин иртәһен. Киң ҡолас, рух күтәренкелеге, ҡанатлы юлдар менән башланған был шиғыр юлдары күптәребеҙ өсөн бик таныш. Бер нисә быуын Ғәлимов Сәләмдең «Республика иртәһе» шиғырын яратып уҡып ятҡа белде. Тыуған иле, төйәге менән ғорурланыу, һоҡланыу хисен бөтә йөрәге аша тойҙо. 18 ғинуар башҡорт шиғриәте күгендә йондоҙ кеүек атылған шағир, публицист, ғилми хеҙмәткәр Сәләм Ғәлим улы Ғәлимовтың тыуыуына 110 йыл тула. Ялҡынлы шағир Сәләм Ғәлим улы Ғәлимов 1911 йылдың 18 ғинуарында хәҙерге Силәбе өлкәһе Ҡоншаҡ районы Тәгеш ауылында мулла ғаиләһендә тыуған. Буласаҡ шағирға шул йылдарҙың барлыҡ ауырлыҡтарын да татып үҫергә тура килә. Нәфис әҙәби һүҙгә булған һөйөүҙе уға ҡартәсәһенең мажаралы әкиәттәре, кинәйә менән әйтелгән мәҡәл әйтемдәре, бәйет һәм легендалары юл яра. Ошо юҫыҡта тәрбиәләнгән Ғәлимов Сәләмгә мәктәптә уҡыу йылдары ла бик еңел бирелә. Мәктәптә сығарылған газетаның уң ҡулы була ул. Унда уның шиғырҙары һәм төрлө мәҡәләләре донъя күрә. Мәктәпте тамамлағас 1928-1930 йылдарҙа ауылда уҡытыусы, комсомол ойошмаһы секретары булып эшләй, колхоз ойоштороуҙа ҡатнаша, ауыл хәбәрсеһе була. Ғәлимов Сәләм Башҡортостан йәштәре Ҡыҙыл Башҡортостан Республика матбуғат газеталарына үҙенең шиғырҙарын даими ебәреп тора. 1930 йылда Башҡортостан газета редакцияһына эшкә саҡырыла. Белемен камиллаштырыу маҡсатында Башҡорт дәүләт педагогия институтына уҡырға инеп, уны 1937 йылда уңышлы тамамлай. Артабан Өфөләге Башҡортостан тел һәм әҙәбиәт фәнни тикшереү институтында ғилми хеҙмәткәр булып эшләй. 1938 йылда СССР-ҙың Фәндәр академияһының Ленинград ҡалаһындағы филиалына уҡырға инә. Әммә талантлы шағирҙың ғүмере ҡаты ауырыуҙан һуң 1939 йылдың 19 июнендә өҙөлә. Ғәлимов Сәләмдең тормош һәм әҙәби ижад ғүмере бик ҡыҫҡа булды. Әммә шул ҡыҫҡа ғына ижад дәүерендә ул башҡорт поэзияһына «Шоңҡар», «Бала», «Өсйөр» кеүек поэмалары, шиғыр һәм балладалары менән әҙәбиәтебеҙ тарихында күренекле урын алып өлгөрҙө. Ғәлимов Сәләмдең ижады менән ныҡлы танышҡандан һуң уның заман һулышын, донъялағы үҙгәрештәрҙе тиҙ тойоусы, һиҙгер зиһенле шағир булып күҙ алдына баҫа. Кешеләр яҙмышына битараф булмауы, тыуған иленең яҡты киләсәккә үҫеш осорон барлыҡ булмышы менән тойоуы һәм шуны шиғри юлдар аша халыҡҡа оҫта еткерә белеүе һоҡландыра. Шағирҙың әҫәрҙәрен уҡып беҙ фажиғәле һәм шатлыҡлы, тетрәткес һәм ҡанатландырғыс ваҡиғаларҙың шаһиты булабыҙ. Ғәлимов Сәләм үҙ геройҙары аша яҙа баҫҡандарға тура юл табырға өйрәтә, төшөнкөлөккә бирелмәҫкә әйҙәй. Сәйҙел бәғрем, бөгөн мин ниндәй шат, ҡыуанысым һыймай үҙемә. Бөгөн беренсе ҡат һинең ҡандың тибеүен тойҙом йөрәгем төбөндә. Кемгә оҡшарҙыр ул, һиңә микән? Әллә юҡһа миңә оҡшармы? Ир баламы, ҡыҙмы? Беҙ бит уға иң яратҡан исем ҡушырбыҙ. Шатлан, Сәйҙел, ниндәй яғымлы хат, унда ята Зәйнәп йөрәге. Сеү, ни булды? Күҙҙәреңде, Сәйҙел, ниңә бер нөктәгә төбәнең? Торҙо, унан карауатҡа барды, салҡан төшөп ятты бик оҙаҡ. Хужабикә ашарға саҡырғас, башым ауырый, тине мығырлап. Хужабикә сыҡҡас, тағы торҙо, ултырҙы ла өҫтәл ҡаршына, ҡағыҙ алды, Зәйнәбем тип яҙып ҡуйҙы уның башына. Бауынан ни яҙһын, күҙҙәре юҡ, уйҙарымы әллә тарҡалды.
күҙҙәр менән тулды аҡ ҡағыҙ. Ни уйлағандыр Сәйҙел был саҡ, уның уйын мин дә белмәнем. Үҙем бары яҙған ҡағыҙын йыртты һәм һүндерҙе утын бүлмәнең. Бала ғүмерен быуып ташлап була, ул яҡты донъяға килгәнсе. Тик балаға булған мөхәббәтте быуып ташлап булмай икән шул. Әллә нисек була икән, дуҫтар, бала тартып торған мөхәббәт? Бала, бала, ахры ҡарттар юҡҡа, бала бауыр ите тимәгән. Мөхәббәт ул башта ҡыҙ егеткә яҡын дуҫлыҡ була икән, аһуңнан татлы емеш биреп, бала ғүмере булып туа икән. Бала булып нығый икән ике йөрәктәге мөхәббәт, һәм ул бала һинең йәшлек булып ғүмереңде дауам итә икән. Бала, бала, ахры ҡарттар юҡҡа, бала бәғер ите тимәгән. Ах, был уйҙар ниңә башта Сәйҙел күңеленә килмәгән? Тотош бер быуат элек яҙылһа ла, һәр заманға ауаздаш булған киң күләмле бала поэмаһы шуныһы менән ҡиммәт. Унда шағир ҡуҙғатҡан, асырға теләгән проблемалар бөгөн дә актуальлығын юғалтмаған. Бөгөн булһа кешелек алдында ҡиммәттәрҙә буталыу, туасаҡ балаңдың ғүмер юлын ҡыйыу, йәшәйеште юҡҡа сығарыу фажиға булып тора. Ниндәй генә осорҙа, йәмғиәттә йәшәһәк тә, әҙәп, әхлаҡ, ғаилә ҡанундары үҙгәрмәй, матур киләсәккә, тыуымға юл киҫелмәҫкә тейеш. Тап ошо принциптарҙы Ғәлимов Сәләм үҙенең геройҙары аша барыбыҙға еткерергә теләй. Шоңҡар булып остоҡ урмандағы бөтә һуҡмаҡ, бөтә аранан. Әйтсе, бурыл, ә һуң йәшәр өсөн ҡайһы һуҡмаҡ менән баралар? Шоңҡар поэмаһының эпиграфы булып алынған ошо юлдар оло йөрәкле кешенең ғүмер һәм йәшәү мәғәнәһе булып, йәне тәне менән ҡысҡырыуы бар торошоңдо тетрәндерә. Бындай тәрән кисереште бөтә күңеле менән үҙ юлының упҡын кеүек һәләтле икәнен аңлаған Шоңҡар поэманың төп геройы Әхмәт атына мөрәжәғәт итә. Ниңә һүҙ тапмайһың, бурылҡайым, һөйләмәйһең ниҙәр булырын? Их, нишләйем, телең юҡ шул һинең, һөйләй алмайһың һин, бурылым. Күп тармаҡлы, бай йөкмәткеле, тәрән мәғәнәле ижады менән Ғәлимов Сәләм һаман да рухи шоңҡар булып халҡының күңелендә оса. Эх, йәшәйһе килә быуаттарҙың йырға ҡушып һәр бер иртәһен. Күтәр, әйҙә, йөрәк, күккә ос һин, күккә әйҙә, күккә күтәрел. Эх, йәшәйһе килә, йәшәйһе